Sonsi lakha 26 Duarbagori constituency Deithor Police Station kaparlo Thijoklangso Thedong PWD atovar along langroi plangdet. Sonsi Deithor adung het Thijoklangso Thedong atovar lake PWD atovar lo sitame pini arni ke langroi plangdetlo. Bangso langroi keplangdet ke non BJP sorkar kedo kelak arat atum aphan isi akejoi ke pen adon tin along ta lang paklo damvorji pu ajoine si pini arni alamchak ateng pen Deithor Police Station kaparlo Thijoklangso Thedong arat atum aphan JJM scheme pilo. Bangso ajok rat atum aning aronglo sitame JJM scheme keklempi abang contractor atum kam keklempi sa-oi pen ajoksi alang pongvak-etlo. Bangso ajok rat atum ke lang junlongle isi PWD road alongsi langli-etlo. Bangso ajok langroi plangdetlo, bangso ajok tovar ta hingno laplo. Gari motor kacheleng athai avepinlo pusi hadak arat atum pen pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun. Lapen ke abatai batai lo social media along epaklang. Lapen contractor aphan ta choningri onglo. Lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi aphan ta choningri piklo. Sitame nonpu anta nangklemkle, CEM ta news tong langledet tong theklongledetlo ne pilone. Nelitum Thijoklangso Thedong arat atum akesung nangpajokji. Lasi non nelitum Thijoklangso Thedong arat atum ke non laso adak jongsi JJM scheme prapjin pen nangklemkle lapen ajat action ta contractor aphan en-eli pute nelitum Thijoklangso Thedong arat atum ke non nangkeleji MP kilik ahut ke vote jokji pusi hadak arat atum pen klardak pen pherangke kahumri dam ahut nangchethandun. Tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. Duarbagori pen Solomon Engleng, Karbi Anglong, TV9 News. Theklongle. Theklongle. Oh. Non pipe vak laplo rong, mane PWD road along tovar along abang ke langroi plangdetlo di. Plangdetlo lake. Tangte labangso aphuthak nangtum la non Karbi Anglong kachari pon kethe keding atum aphan, CEM atum aphan nangtum ahin pen pilo choningri kangtung? Choningri kangtung mane laso lang jongsi kipi pame pulote pali jam longledet te pu ajatlo mane ahem hem mane ajahak atum ke laso li jampo hedi hala akor along te ajahak atum kavedetlo. Sesok mu vedetlo lapuson nai. Dak erong vet ma la-an arong ta lapuson kesung? Lason lo, kadokave ta lo. Kadokave arong ta lason di? Ha, Bosaru arong an ta lapulo. Oh. Adha arong ta lapulo. Korni Timlong re laso pipe keli an ke lapulo. A pipe ko-an an bak theji? A pipe ke ajahak ke la main road abang the tangtun, la rong abang si asasa. Achichi vet di? Laso ateng vet jo. Ing-ar o ma la ko? Ing-arlo. Ako meter chichi ke la. Oh, ta. Choro parpiklo, na than po.